Каумһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Беҙҙең башҡорттарҙың араһында Тархандар Шыңғысхан заманынан уҡ, Шыңғысханға тиклем үк булған был тарихта Тархандар. Тархан һәм Бейҙәр варифтары хәрәкәте йәнләнә. Юғары йоннода башҡорт асабалары күбесенсә типтәрләр утырғаннар базының аръягында, анда ансы түбән йонно дип атала инде. Илеш районы Йөннө ауылы тарихы. Баранғолда атайым тыуҙым. Мен потому что Баранғолдан, наверное, тоҡомалар, батып мен уйлайым. Ҡыуат Тархандың Башҡортостанда йәшәгән варифтары ата-бабалары төйәге Ырымбур өлкәһенә сәфәр ҡылды. Ырымбур экспедицияһы канцелярияһының секретаре Иван Кириллов 1734 йылда Тархан дәрәжәһенә эйә булған башҡорттарҙың исемлеген төҙөргә бойора. Һәм Өфө воеводалығында олос өрҙә 773 кешенең Тархан икәнлеге асыҡлана. Кенәгәлә иң беренсе булып Нуғай Даруғаһы Бөрйән олоҫ старшинаһы 1696 йылда Азов походында күрһәткән батырлығы өсөн батша Петр I-нең Тарханлыҡ грамотаһы менән бүләкләнгән Алдар Иҫәкәев тора. Һуңғы йылда Тархандар менән бейҙәрҙең халыҡ өсөн эшләгән изге ғәмәлдәрен барлау, уларҙың варифтарын асыҡлау эше йәнләнде. Киләһе яҙма ошо хаҡта. Был эште Юрматы РУ башҡорттары башлығы Урал башҡорт халыҡ үҙәге рәйесе Риф Шәриф Рахман улы Иҫәнов башлап ебәрҙе. 2012 йылдың 5 октябрында Башҡортостан юстиция министрлығында башҡорт тархандары бейҙәре варифтарының ойошмаһы рәсми теркәлде. Һөҙөмтәлә бөгөн башҡорт тарханы бейҙәре дворяндарының 120 варифы теркәлгән. 2013 йыл аҙағында ойошма 1 йыллыҡ эш һөҙөмтәләре буйынса йыйылыш уҙғарҙы. За то, что принять, прошу голосовать. Воздержавшихся нету. Принято. Йыйында халҡыбыҙҙың тарихын тергеҙеү, уның мәҙәниәтен һаҡлау һәм үҫтереү өсөн әүҙем эшләгән бер төркөм шәхестәргә Рәсәй император йортоноң миҙалдары тапшырылды. Дамир Ҡыуатов үҫәргән олоҫо старшинаһы Ҡыуат Кинйағыловтан киткән Ҡыуат Тархандарҙың тарихы буйынса йөкмәткеле китап яҙған. Мәрхүм авторҙың миҙалы уның хәләл ефете Эльмира Ҡыуатоваға бирелде. Бүләкләнеүселәр араһында Ҡыуат Тарханы Ҡәнзәфәр бей, Майҡы бей, Шәғәле Шаҡман бей, Юрматы һәм башҡа бейҙәрҙең варифтары бар ине. Мин үзем являюсь прямым потомком Дистамби, аның атаһы Канзафарби, значит, 1554-57 йылларда Ҡозанға барып, Иван Грозныйның наместниклары князь Корбский белән боярин Шуйскийлар белән договор төзөп от имени Ивана Грозного юго-запад башҡортларының меңнәренә 12 мең племясын объединить итеп ҡайткан кеше. Аның нәселе Дистамбидән киткән нәселдән менә мин чыҡҡанмын үзем инде була. Йыйылышҡа Рәсәй төрки халыҡтары дворяндары йыйындары ассоциацияһы рәйесе Зөфәр Яғуп улы Әйүпов саҡырылғайны. Ул башҡорт тархандарының Рәсәй тарихындағы ролен юғары баһаланы. Рәсәй император йортонан һуңғы яңылыҡтар менән таныштырҙы. Ойошмаға уңыштар теләне. Уважаемый Зуфар Якубович, выражаем вам благодарность за большой вклад в движение башкирских и татарских общественных национальных объединений. Желаем вам крепкого здоровья, силы, счастья, плодотворной работы на благо процветания нашего Отечества, родного Башкортостана. Предводитель башкирских славян. Әле бында Тархандар да, морзалар да ире бөтмәгән. Мин әйтә алам, сығышым Урал аръягынан булараҡ, Баймаҡ районынан мен сығышым. Яшәү Сибайда ул яҡтың халҡы әле бында инмәгән. Без эҙләрбеҙ, табырбыҙ. Был мероприятие бер генә мәртәбә була торган түгел бит ул. Дауам итәргә башланабыҙ. Кемдер быуындан буынға тапшырыла торған варифи дәрәжәгә ия булған. Шулай уҡ шәхсән бер кешегә тапшырылғандары ла булған. Алдар Батырҙың үҙенә Тархан грамотаһы бирелгәндә уның 9 улы, шулай уҡ яҡын 26 ағай-инеһе вариҫы Тарханлыҡ исемлегенә индерелә. Ягъни улар да Тархан була. Шулай уҡ яһаҡ түләүсе Тархандар, яһаҡтан азат ителгән Тархандар булған. Ҡара табын олоҫонан Таймаҫ Батыр Шаимов 6 улы менән яһаҡтан азат ителгән вариҫи Тархандар исемлегендә. Әммә уларҙың береһе лә хәрби хеҙмәттән һәм походтарҙан азат ителмәгән.
Бәләкәйдән һәр вакыт бына мин хәтеремдә бик уелып һеңеп калган. Һин дворяндар нәселеннән дип үстерделәр безне. Бына шул аңлап бетмәгән хәлдә лә бәләкәй генә бит инде, бәләкәй сактан аңлап бетмәгән хәлдә лә бу дворяндар әйбәт нимә икән белә инек. Үсә килә инде һөйләнеләр. Бuna Ырымбур өлкәһенең, Башкортстандың бик күп ерләре ул безнең картайларыбызның ерләре булгандарын һәм шуңа күрә мин белә идем бик бай булганбыз, затлы булганбыз, асыл заттан икәнбезне без белеп үстек үзебез. Оешманың логотипын раслау бурысы тора. Әлегә уның проекты тикшерелде. Улы Тархан грамотаһы төшерелгән калкан формаһында күзаллана. Оешманың төп мәсьәләләренең береһе быел съезд йыйын узгару. Рәсәй яуларында катнашкан башкорт яугирләренең варисларына ла ата-бабаларының катнашларын күрһәтергә, бигрәк тә ассимиляцияга бирелгән төбәктәрдә яшәгән башкортларның тарихына игътибарды арттырырга кирәк. Икенче курултайга безнең Благовар районнары, Бүздәк районнарыннан җибәрергә даже кеше тапмаганнар. Бездә башкортлар юк дип. Но башкортлар бездә оказывается бар. Бездә башкорт булып чыктык, хотя безнең татарча теле ачылса да, Благоварда шул ук Рустам бинең, Кудаш бинең, Канзафар бинең балаларының нәселләре таралган дип Благоварда. Мин дә казывайт дип йөрим, Бүздәктә дә каңны башкортларыннан башка менә минем кебек теле ачылган западный диалект белән каңнылар алар, конечно, чистарак башкортча сөйләшәләр. Без немножко больше татарчарак сөйләшәбез. Вот каңнылардан башка без менә минем телчә сөйләшә торганнар, алар татар дип йөриләр, күбесе белмиләр үзләренең каян чыкканнарын, кем икәннәрен. Менә, например, Субай Дистановлар, Бүздәк ягыннан таралган. Алар бар да 1000 башкортлар. Оешманың эше башкорт тархандары, бейдәре һәм дворяндарының варисларын барлау гына түгел. Тарихи шәхестәребез аша Рәсәй дәүләтебез тарихына башкорт халкы ниндәй өлеш индергәнен исбат итәргә тиешбез дип исәпләй Риф Исәнов. Уларның шәҗәрәләрен төзү, улар турында әдәби әсәрләр язу, кино төшерү, һәйкәлдәр кую варисларның эше бит. Асфандияров агайдың сыккан китабы бар, Тархандар дигән. Шул китапты укыганда исең китәрлек. Безнең башкортларның арасында Тархандар Шыңгыз хан заманынан ук, Шыңгыз ханга тиклем ук булган бул тарихта Тархандар. Шуның өчен бүгенге көндә бер төрле генә әйтеп, менә Иван патша заманында, Иван Грозный заманынан гына киткән бул дип түгел, Шыңгыз хан заманынан гына түгел, ул алдан да киткән, бейдәребез булган. Безнең бит оешма бейдәр, Тархандар, дворяндар. Шуның өчен бүгенге документы Кулатовлар, Султан Мұратовлар, Адутовлар, бүгенге көндә аларның указлары кулларында. Андайлар бүгенге көндә күптәр дворяндар. Табылмагандар бар, әмма ләкин аларның шәҗәрәләрендә ябылган. Василий Татищев 1735 елда ихтилалга кушылган бар тархандардың да дәрәҗәләрен юырга, уларга үзләрен тархан дип атауды тыя. Шуңа күрә лә Рәсәйдә Тарханлык институты акрынлап үз көсен һәм абруен югалта. Тархандар, бейдәр һәм төрле яуларда катнашкан яугирләрнең варисларының оешмаһын булдыру, уның эшен йәнләндерү, халкыбызның уйдаңын уятуда яңа көс булып торыр дип ышангы килә. Илеш районы биләмәләре борынгы дәвердә Йылан, Кыргыз, Бүләр, Гәрәй, Ялдәк кабиләһе башкортларының асаба биләмәләре булган. Үрге Яркәй, Дөмәй, Рысай, Йонлы, Лаяшты, Сәйетқол, Ишкар, Этәй, Югары һәм Түбәнге Сереккүл авылдары халкы Йылан башкортларының варислары. Киләһе ялмабыз шуларның береһе Йонны авылынан әзерләнде. Йонны авылы Йылан улысы Яркәй түбәһенә караган. Авылга исем биргән кешене Үрге Яркәй авылынан нигез алган тарихи шәхес Ялан Яркәй, ягъни Яркәй Исәнсурин менән бәйләйләр. Яркәй Янчурин исеменнән ул яшәгән 17-нче бат азагында 18-нче батның урталарына тикле почти. Аның бер туганы дип киләләр инде Йонны. Документаль мәгълүматлар бу турыда юк, точно әйтеп булмай. Әмма дә шул вакытта яшәгән диергә була Йонны кешесен. Башкорттар ергә асабалык грамоталарын яңыртып торган. Йылан кабиләһе вәкилләренең асабалык хукуклары 1574-нче, 1626-нче, 1657-нче, 1685-нче, 1753-нче, 1766-нче, 1793-нче елларда патша тарафыннан бирелгән оберегательный грамоталар менән ныгытылган. Йонны авылы безнең районда борынгы авылларның берсе.
Ул 1730 еллардагы документларда чагылган уже. Шуннан инде әйтеп китәс, минем дә бер кагылыш бар шушы авылга. Минем Ерак абый әнинең әнисе булай инде шушы авылныкы. Ул кияүгә чыккан. Яңа Күктау авылына, Яңа Күктау авылы ул кыргыз кабиләсенә, кыргыз ыруына керә. Йонны авылы ул Елан ыруына керә инде. Елан ыруы безнең якларда борынгы заманнан 13-14 буатларда килгәннәр. 20-нче буат башында узгарылган халык хуҗалыгын исәпкә алу мәгълүматлары буенча Йонны авылында яшәгән 200-гә якын кешенең күпселеге асабалар булган. Башта ул бер авыл Йонны дип аталган, шуннан соң 2-гә бүленгән, югары Йонны һәм түбән Йоннылар. 1800 елларның урталарында, 19-нчы буатның урталарында инде монда типтәрләр да урнашкан, килеп утырганнар. Башкорт асабалары белән договор төзеп утырганнар. Шуннан инде югары Йонныда бу ягында башкорт асабалары күбесенчә типтәрләр утырганнар базының аръягында, анда ансы түбән Йонны дип атала инде. Елан кабиләһе башкорттары борынгы башкорттардан һанала. Олар Ярмәкәй, Туймазы, Шаран, Илеш, Сакмагы, Шыбырай, Татарстанның Баулы райондарында, Ык, Өсән, Сүн, Агыйдел, Танып һәм Базы елгалары буйларында малсылык, умартасылык менән шөгыльләнеп көн иткән. 1857 елга тиклем бер милләттән генә торган Йонны авылында бүген тиктәннән артык милләт вәкиле яшәй. 1807 елгы һугышта күрһәткән батырлыктары өчен Үсәргән улысы старшинаһы Куат Кинъягуловка уның улы Бурангулга дворян дәрәҗәһе бирелә. Дәрәҗә менән бергә зур гына ерҙәр дә бүленә. Ул ерҙәр хәҙер Ырымбур өлкәһендә торып калган. Киләһе яҙмабыҙ Куатовтарҙың Куандыҡ районына сәфәре эҙенән әҙерләнде. Куатовтарҙың төп нигеҙе булып Йәнсура районының Иҙәш ауылы иҫәпләнә. Куат старшина 1755-1756 елгы башҡорт ихтилалында үҫәргәндәрҙе яуға күтәргән. Яу баҫтырылғас, башҡорттар урта йөҙ ҡаҙаҡтарына һыйынырға мәжбүр була. Донъялар бер аҙ тынысланғас, улар тыуған ерҙәренә кире ҡайта. Һәм бер аҙ йәшәгәндән һуң Үтәғыл йәки Ҡыуат ауылын нигеҙләй. Дворян дәрәжәһенә ҡушып бирелгән ерҙәр Сабаҡлы, Гөбөрлө йылғалары буйҙарында була. Биләмәһе Ҡыуандыҡ районының бик күп өлөшөн Новотроицк ҡалаһы, хәҙерге Гай районы сигенә тиклемгә ерҙәрҙе алып тора ул. Шуға күрә Йәнсура районында йәшәгән Ҡыуатовтар был районға үҙҙәренең нәҫел-нәсәбен эҙләп барды тигәндә лә хата булмаҫ. Аҡ тирмә фольклор ойошмаһында осрашты улар. Шулай итеп, Сабаҡлы ауылында Буранбайҙан күсеп килгән Ҡыуатовларҙың, дворяндарҙың нәҫеле булып тора. Бурангулдың улларынан Ҡаһармандыҡы, шунан һуң Мөхәммәттеке, Дус Мөхәммәттеке. Садиҡ, Мәхьян, Сафа Ҡыуат утарынан күсеп ултыралар. Иле йортон яҡлаған һәм һаҡлаған, һуғыштарҙа батырлыҡтар күрһәткән күренекле башҡорт әһелдәренә Тархан дворян дәрәжәләре бирелгән. Һуңғы осорҙа башҡорт Тархан бейҙәренең варифтары ла үҙҙәренең ата-бабаларының үткәне менән ҡыҙыҡһына башланы. Был йәһәттән Ҡыуатовтар оло эш атҡарған. Улар 2008 йылда уҡ Иҫанғолда нәҫел йыйынын уҙғарған. Унда Рәсәйҙең төрлө ҡалаларынан 500-гә яҡын кеше йыйылған. Ҡыуат Тархандың Арғынбай улынан киткән Дамир Мөҙәрис улы үҙенең нәҫеле тураһында китап яҙған. Шул тиклем күңелдә тәрән эҙ ҡалдырҙы инде. Тарихты шул тиклем төплө, матур итеп белгәне күренеп тора ине сығышынан уҡ. Русса матур итеп һөйләнеп бит инде анда рус телендә генә һөйләшкән Ҡыуатовларҙа күп ине. Шуға күрә бөтөн шәжәрәне ул рус телендә алып барды инде. Ҡыуат Тархандың Ҡыуандыҡ районында йәшәгән варифтары төрлө фамилиялар йөрөтә. Уларҙың күбеһе бер-береһен белеп тә бөтмәй. Минең предложением Ҡыуандыҡ районының династияһын, Ҡыуатовых бөтөнһөн йыйып, фотографияларҙы, весь газетләрен, иҫке газетләрен весь йыйып эшләргә кәрәк. Стенд. Стендләргә? Эйе. Менә беҙҙең Ҡыуандыҡ районында Бурангул тигән ауыл бар хәҙер. Шул Бурангул ауыл эргәһендә элек Ҡыуат тигән ауыл булды.
Куат деген авыл. Мен анда мына яғына барып келдім. Онда мен қартайым туылды. Яшаны. Шынан көстілер Бурангулда атайым туылды. Мен потому что tegen нейден Бурангулдан, наверное, тұқымалар. Шылайтып мен ойлайым. Бурангул ауылы болғас, Гөлдә мен шында барып берейім. Бер үк топонимия өлгілері Башқұртстан һәм Ырымбур ауылдарының бер тамырдан икәненә ишаралай. Әмма Куандык районындагы Туган якты өйрәнү музейында былы данлы зат, ошо ердең атаба хужалары турасында күргәзмә юк. Буны улар шәхестәр турасында мәгълүматлар, архив документларының күрсәтмәләре, шәхси экспонаттарның булмавы менән аңлатты. Во время защиты вот этих исследовательских работ ученики из разных школ всегда вот эта тема отслеживается. И вот почти я уже вот в течение 4 лет вот на этих слетах как бы в качестве жюри. И род Салиховых, род Бурангулова, история села Бурангулова, род Куватова, исследовательские работы. Они защищают и рассказывают, очень интересно, представляют фотографии. Но в музее вот просто у нас нет, у нас информационный материал. Куат Тархан варифтары музейга Дамир Куатов язган китапты бүләк итте. С каждой по своей линии там составили родословие и нашли документы, каким дедам нашим присвоено дворянское звание. Это Оренбургского дворянского собрания архива нашли. Вот все здесь представлено. Чтобы почин был вам, эту книгу подарим. Обещаем еще дополнить. Мы проверили. Посмотрите. Там Спасибо вам огромное. Для того, чтобы нам создать экспозиции, для того, чтобы нам создавать стенды, нам нужен материал. Поэтому просим вас оказать помощь, оказать содействие в накоплении материала. Тем более уже первый старт есть. И мы надеемся на дальнейшее сотрудничество. Был сорашу вакытында күп эшләрдән ямәгать башлангысында гына түгел, ике төбәк Башкортстан һәм Ырымбур өлкәһе җитәкчелеге кимәлендә башкарылырга тиешлеге ачыкланды. Мәсәлән, 9-нчы Башкорт кантоны начальнигы полковник үз гомерендә 2 тапкыр император Александр I менән очрашкан Каһарман Куатовка һәйкәл кую уның варисларының гына кулыннан килә торган эш түгел. В этом году 225 лет Кагарманову Бурангуловичу Куватову. Этот начальник кантона, сын Бурангула Куватова, командира первого полка башкирского, участвующего в 1812 году в войне с французами, бравший Москву, спасший Кремль от пожара, взрыва, потом за храбрость австрийском поражении, потом зашли первый полк, самым первым Париж. За это Александр II присвоил это звание, дал княжеству титул дворянский. Повеки всем этот переходящему. Вот это хотел бы сказать. Башкортстан менән Ырымбур өлкәһе үсәргән башкортларының уртак бишеге. Касандыр административ сектор менән аерылып калган күрше өлкәлә асаба башкортларының тарихы югалып калмас дигән фикердә ныгытты был очрашу. Силәбе өлкәһе халкыбызның авыз тел иҗатына кабатланмас фольклор әҫәрҙәре биргән төбәк. Ауылдар һәм ырыуҙары, тарихи ер һыу атамалары, халыҡтың көнитмешенә бәйле, уның төрлө яу һәм сапҡындарҙа ҡатнашыуы тураһында риүәйәт һәм легендалар, йырҙар һөйләй был ер. Ауылдарҙа халыҡ йырҙарын оҫта башҡарыусылар, йыр һүҙ оҫталары бөгөн дә осрай. Киләһе яҙма Ҡоншаҡ районынан әҙерләнде. Өлкәлә борон бәйет әйтүселәр күп булган. Үкенескә каршы Сания Хөсәйенованы бында бердән-бер бәйет әйтүсе дип йөрөтәләр. Хәзерге вакытта бик һирәк ишетелгән боронғы ҡар һүҙле улы бала саҡта уҡ атаһынан отоп алған. Эй Хоҙайым, донъя хирәтем аҡсудымды. Бир Хоҙайым, бир Хоҙай. Донъя хирәтем аҡсудымды. Бир Хоҙайым, бир Хоҙай. Атаһының ураҙа тотоуын, бәйет әйтеүен яҡшы хәтерләй Сания Хөсәйенова. Тик уның ниндәй яҙмыш кисергәнен белмәй. 1930 йылда Ҡайынкүлдә колхоз ойошторолғас, бар мөлкәтен тартып алып, тыуған ауылынан ситкә ҡыуалар Хәләл Заһитовты. Юк, бер нәмәлә һөйләмәне ҡурҡҡан инде. Ул волоска тылды бит, ул уҡыған булған атайым кәрәк, динде. Ҡурҡҡан инде һөйләмәне ул башка. Бер нәмәлә ул ни тураһында ла бер нәмәлә һөйләмәне. Ана иремдең ҡарттағын һөйләп торған шанығын ишетте мин. Беҙҙең төп ҡарттай һалдырған был ауылды.
Бестин Кортай Абид кантон баган. Кайынгүл авылына 18-нче буат адагында Олыкатай яровы башкортлары нигез салган. Халык итәбен алу мәгълүматлары буенча 1811 елда унда 15 йорт, 1873 елда 34 йорт күрсәтелгән. Бестин зиярат башка. Бестин фамилияның зияраты бири. Онда шал бестин оттайдар, Кортайдар ята инде. Кайынгүл авылына нигез салучы шәхестәр шул исәптән Сания Хөсәенованың картаталары турында халык хәтерендә башка мәгълүматлар хакланмаган. Әмма бала сактан үзенең кем икәнен яхшы төшенеп яшәгән Сания апай сыгышын архив мәгълүматларына таянып исбатламакчы. Коллектив тайнар. Коллектив фирма рактор тайнар легала. Хәзердә Аллаһка шөкер бер якка әйләндерелгән. Аллаһка шөкер, алхамдулилlah. Сания апай 7 яшеннән башак юуда йөри, үсмер сагыннан ук колхоз эшенә тотына һәм хаклы ялга сыккансы малчылыкта эшләй. Кулман хавда менә мин дәр калыштаганда 20 шар хайырда эш савап көнне кулман. Кеше юк дип бесән җыйдырган йөрләр дәләсте. Китап тахлы бесән җыйшырга. Әле кулман штә булды инде, кулман савылды бесән дәлә. 25 ел ал-ял белмәй колхозда эшләгән Сания апай Хөсәенованың пенсияһы өлкә буенча билдәләнгән яшәү минимумынан күпкә түбән. 5000 алам. 5400. Артмер артметем дити 23 ел эшләгән әстәйнең стажын ди. Сания Хөсәенованы Коншак районы пенсия фондынан шунда явап менән кайтаралар. Ул хәзер булганына шөкер итеп яшәргә күнгән. Үзе кебек өлкән яшьтәге ахирәтләре менән аят табындарына йөри. Өфенән дини китаптар алдыртып дугалар укырга өйрәнгән Сания Хөсәенова зур ихласлык менән сүрәләр укый. Һәм әлбиттә һәр намаздан һуң уның бәйет әйтүен һорайлар. Бәйет әйтә, мөнәҗәт йырлай ул. Нәкъ Сания апай кебек өлкән буын кешеләре ошо як халкының авыз тел иҗадын юкка сыгудан хаклай. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең менән Skype бәйләнештә Кыргызстандан Айбулат агай Хисмәтуллин. Айбулат Мәгъҗәм улы Хисмәтуллин Ташкентта югары хәрби училищеда белем алган. Гомерен хәрби хезмәткә арнаган. Отставкалагы подполковник. Бишкек калаһындагы башкорт мәдәни үзәгенең әүдем агзаһы. Һаумыгыз Айбулат агай. Һаумыгыз. Һез сыгышыгыз менән кайһы яктан Айбулат агай? Атайдарым, Кортайдарым шул Тогон авылында яшәгәндәр. Безнең яктар бөтенләй шунда хәзер дә яшәйдәр. Яныкка таралып китсәк тә, основной нигә булып калып тора безнең авыл, Тогон авылы, Нияз елгаһы. Нисек Кыргызстанга барып сыктыгыз? Армияга алдылар да инде. Россия егерде хезмәт ит, ярап татырманлар. Һез үз шәҗәрәгезне беләһегезме? Җитте бүгенде мин беләм кене, бөтенде. Балдарыма язып калдырган. Хәзер алар белеп торалар. Менә минем башкорт атаем. Бу Каршка 38 ел эштәлгән. Мәгъҗәм Хисмәт улы беренче мировой хугышта хугышкан, икенче мировой хугышта хугышманы, авырып барайман 45 ел үлеп калды. Бу минем инәем Самсыкамар Авхади кызы. Тоже шул вакытта 38 елда эштәлгән, төшергән бу карточка. Атайым колхозда яхшы эштәгәне өчен бу почетныйга төшкән фотонан мин зурайтып алган. Шул фотограф минем инәемдә вот карточка төшергән булган. Башкорт киемендә. Шул киемнән минем еңгәм төшүп, карточка хүрәткә төшүп, кайдалыр восточный нәйләрдә, музейларда хакталырга тиеш. Һез яшәгән Бишкек калаһында башкортлар күпме? Бер-берегез белән аралашып яшәйһегезме? Уеннарда ла, бер ердә булган җыелыш вакытларында ла бергә йөрибез.
Шул безне күп бәләләрдән коткара. Менә шулай Сабантуйдар без бергә уза. Күп кешеләр башкортлар да, татарлар да аралашып киткәндә күренсә. Башкорттарга ниндәй теләктәр теләр инегез? Гөрләһен инде, үссен инде Башкортстан. Безнең теләк шунда. Башкортстан турында бераз гына хәбәр булһа, без кинәнеп киткән булабыз. Һау булыгыз, Айбулат агай. Башкортстанга ешрак кайтып йөрегез. Башкорттар тапшыруының электрон архивын Башкортстан Юлдаш телевидениеһы сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар. Уның адресы bashkortar.tv. Әлегә тапшыру тамам. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.